Nō ngā rangi whakatā nei anō hoki i tū ai te whakataetae ā-rohe o Waitaha, me te aha, i eke te kapa o Ngā Manu a Tāne ki te kōmata o te rangi. Ko rātou ko te ahi kōmau a Hamo Te Rangi, ko te pao a Tahu, ngā kaiamo i te wehi o Te Waipounamu ki Te Matatini. Me te mōhio iho ko rātou ngā kapa hau kāinga o Te Matatini a tērā tau. Nā te karanga o Aituā ngā manu a Tāne i eke ki te taumata toa. I te matenga o tō mātou whaea ināpō, ā, i whakaihiihi i a mātou, ā, nō reira, ā, he aha kē atu te whakatenatena, te akiaki i tua atu i tērā? Me ōna mahi atawhai. I mumura ai te paparewa i te tū a Te Ahi Kōmau a Hamoterangi kia whiwhi i te tūranga tuarua i tēnei tau. I hikaka katoa te manawa, kua pau te hau, i whakapito ngoi i runga i tā Tamira, nō reira, kua pai. He kapa tauhou a Te Pao a Tahu ki tēnei tātāwhāinga, ā, ka tauhou hoki ki te paparewa o Te Matatini, te kapa i tuatoru ai. I waiho ki runga i te atamira o mātou kare-a-roto katoa, ā, i puta ko te ihi, te wehi me te wana. Heoi, e kore e kitea te kapa tautōwhito nei o Te Kotahitanga ki Te Matatini ā tērā tau, heoi, ehara tērā i te mea nui. Rekareka te tū i ngā wā katoa. Ahakoa te aha, ko te mea nui kia, kei te tū tonu mātou. Ki te hunga raupī i Te Matatini hei tērā tau, te kupu whakamutunga. Tēnei rā kua takotohia te wero ki a koutou katoa o Aotearoa, nau mai, tauti mai rā. Hei te marama o Haratua, tū ai ngā whakataetae ā-rohe o Aotea. NZPKR, Te Karere.